Үтеке болуын эфирге сақы сирей информационны бери студияға Эдуард Труды. Илдар ханы яғынан бұйыл төрәуіт олақтырғы төлбір туынан бір өтілісті жағала ғымы иттін үлелегі. Саскы бұл болжығы үгіс ұлыс конынан қалды. Сунтар елім нерен сәттес қылан үрін әчіта сылғыны ити өрі ектерін бағалыр. Мирнеге болбут Алроса компания кайстына активын үгес болбут мұнегар сүрін бопростарынан анығы кәмге тәнеен әрер синтетическай алмаз компанияға туақ құттал үйес кетерін. Экологияға құттал соқ бұлуту новай соққуы сударсымай бюджетіне терілтеу күбұлутуыны жүлестілер. Мұнеқа Илдар Хансалайачылағы республика бір бұйтылыстыватын бөлігі күтінна Айсен Николаев экология бапуруа сүнкен суолталаған білетен тұран, бұйыл Алроса бүлі бөлік ұлыстарын сүрбеті осын әйленелек бұның иәр ұнан қатшиыға дені етеннеді. Маны тәңі тәрәңі қамна сонына үлі ұсылу бетін бапростарын ұрыттылар. Республикаға оғы төрәуіне әлбірені сетер тұғыттаны жекергені өйір соруқтақ Илдар ханы яғын етінен бір өтілісті жағала тағысты ол күдік әскөтін бұл сыл 90-ні ұйманнайғы күніттен төрәуіт оғы. Бірді бірілі төлбілі ортотынан 33-тігін жағыс мәйіқ 12 сол көвай кәтін негеға, етіні тағынан 2 сол оғы анаммыт республикатағы е қапыталын 31-ғының туаны қысып, онына жекергені үйі соғы күн сенің көддіғіні, өскөтін ғыл тиінен олорды қуаты ұйдағы ортады қуаты ахарбат болылығына ұйын айы төлбір олықтынуға. Жағал ғымын маңнайғы күніттен күйігер кейдеға. Республика учуталлары үйрәқтәйін федеральның стандартын саңа бұры егар саналарын үллестелдер. Ол күддік дойдуға үйрәқтәйін ердебілін қалғыба саңардылықтақ. Бүгін үйрәғі сайынларар Иде Тағым Нүрдетер институтке төгірік остуал болла Екатерина Мосова салғыр. Үтчаққа діліні іңірійіні саңа тағымға тағарар федеральный стандарт 2011 сылаққа олыққа келбіді. Етерәрі үйрақтайын қалығыбам, уапсай ірдебілі тұрырар. Құлауыр білігін оға білейді сүйіқтірінен бұғарылар. Аны мантан еңне итінлік сығына болы, өрінәтші қаз бірді қылағы бітерді ана айы тұрырақтырын түсіп. Уапсайынан саңа келдері ірдебілі чапчулықтақ. Пели клахбитерий роготу билиахтагай. Кис клахбитерий холор по математика не верит педого. Тух билиахтах сыхтагай. Олиен мане учителер был бака, терапевт, огобете, ирде билки сөптү хендерер стандарт билин оңолдайдыр. Огнан баран кайда сонун сүйрөн үтүө устук төрөттөх. Бутуунан бүгүн республика педагогтора ырыттылар. Жүлөйгө балтыра тыгынчы келенге учутал кыттан этилери көтөктү. Программа коррекционной работы Дембарси. Он не был на кинер с рубитер, были до рубитер качах оголорга анамутти. Сем. Он на анкордах он дорогой ого, эми оголобра, эми эрхаттар коррекционный цеп, и эрхат дет тюгер, и ги дет тюгер. Оли не тенна хандар оголобра беге, и ти бинин келер яхтан цеп тиян атабуд. Верхтен сан халыбыгар горный лухун уячвара, эми туспа көрюляхтер. Нюргун Павлов, Берджигестях осколатыгар математика ушуталам. Уйер такая оголорам, алын наука академиятын стипендияттан билетенбиттер. Эй билет юлгелерин кыйлахтырам. Белогынын араран. Ирдебилдери тұрорталары кына бұд, оғадетерген учебниктер бұд, үйеретер литература бұд, арас. 5-6 класқа математика, физика ген күрдік предметерге дегенен білімнер болаға дебітті. Оны ол қайыз қатын болағына чөпчулан берен, ол ирдебилге келдерерін, керерін күрдік. Әти әлбәқ сана арас, үгінтен сүйметінен федеральный қалып сабырығығар республика тұрорсутығар кейбияға. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чекускай. Республика цифровой телевидениеге көргө белемнен үлөтө салганар сака сиригер 5 сыйын үйүс күнүгер аналоговый телевиденияны арарыктыры. Отчетугер сүйрбө үрдү качысыла боско канал көстөр булууга. Каналдары көрө тууттан телевизоргыт анал приемнеге суук болулагана приставка тыыларгыт. Ирденер оттон түргөн интернет суук сиригер спутниковый тарелкага колбоногут. Регион үрдүнөн сүйбө мобире линия үлөлөр нөмери агыс агыс сүйүс 305-14-14 маны теңе көмөлөр волонтердер баалы. 507 волонтер уже үйреттерді бит. Оны оригинальны гаражи линияға телепенінен бағылақ жонлар волонтердары заявка берелдер. Оны гаражи линияға риендер тоғы проспарын емей тектарын хөп.
World Skills деловые программы итинен бүгүн Покровскайда технология бизнес колледжи жана Казандагы информационный технология уна себяс техникумун иккардыларгар бир ситимге кардарта жайсынуу лидер туна сөбүлөгүгө илибаттанды. Мантанине Покровскайда колледж студенттер үйрөк программатын сорок түйүмөгөн Казандагы техникум базатыгар барыктыра сөбүлөгүнөн преподавательдер стажировкалары кыттыгын үйрөгү түмсүйлөрү көрүлөлөр. Сахасирин кайсыларга сүйүү төрөнө салганар күн бүгүн республика дүйнөнүн уулахана хотут без бырганы төрөтө оттон саха плем холбок килемне котонугар Иван Яковлев сырытты. Саха плем холбок килемне котонугар сарсырданы ыым бүтөн лехеттер нактарын хатар түбүккө сылжалар. Өнүксү Ирина Дмитриева опция 16 нагы ыр көрөристер. Кенүлөгө тоода ырахаттары көрсөтүп дийнетер. 8 голов хотели у вас из 50 голов. В день 350-360 литров мы даем. Работаем хорошо, все нормально, корма есть. Оттон зоотехника Анна Душинова былырын күйүн ананан келен таһарлакты күлөлүхамны сылжар. Сүйүүлөр кыстыга теңе туура анерлерден эдерлехет үйөрөр. Күйхактан эгинине өссө сүйүүлөргө бий сийлес комбикорун берерлер. Күн бүгүн кыстан туура сүйсөттө табе, отут сөттө табе красностепной порода, хетто она чернопестрый. Бирин ахтан 4-5 литр курдук алабыт. Күнгө агын таһардахына 205 литр. Кайсыбыз үйлөрүн искусствуна ниманан семелир болан нерейдер улхаттар оно төрөлкөйдөр. Саха плем объединение килемне котонугар күн бүгүн массаба төрөк сагалананар. Мана кабу сатур тагаты төрөбүт нерейдери анал уяга угандар эбитин бактерицидный онна сылтар лампаны колбуллар эбит. Килемнеу котонго быйыл төрүр сүйүү агуан бырхана уулак көрдүрүү лахан болугун сорок нактынылак болан искусствуна семелехне лыммат ден асминатор белетир. Онун сүз бырхан төрүүгөлөр устуктардак. Эмтен тохтубут ылынтарабыт, ол эмте массаж, онна эндометрит тузары бетеринар шибетинен эмтен, онна тон хороктор ылыналар, онда эмтен икендиктен хороктор болатын, улахан тымныйлаг ыйын боланнар ылыматты. Оттон республика дүйнөнүн сүйүү массовый төрөнө салганар бүгүнкү күн тургунан ордук кийин улустарга төрөн көрдүрүтө улаккан. Анака күн бүгүн тыгынчалтуу сетти нагыз төбө ол эбетер эки сыйлай сетте бырган ынак номно семеленмит. Ынак төрөнө осене республика дүйнөн күн бүгүн тура сүрбөтө тыгынчалтуу хүс көрдөн төбө эти былыңга таңна атакка сүйсүз бырган төрөтө осе ынак саныттан 35 бырганы төрөн турар. Былырын батчага 32 бырган төрөбүтө. Күйөкөк тенеха жери билигин да билеме бар маныха үрүң илгени үрүлтө сүрдө туруу лехеджон үрдүктөрү оголары тууттан улаг анактарын күнүстөрү түндөрү маныллар Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидение Таджикускай. Илдархан Айсен Николаев урагынан атыр улары уанына куртуяга бултаан сааскы кемге бобуллан турар. Онтон атын көтөргө булт ыым ыйттан сагаланыйга Евгений Тойтонов салгыл. Саскы бұлт болжоға үгіс ұлысқа онынан қалы ол күрді кейін ұлыстарға күсқа ұымайын 11-іс күніттен сағылан тақсықтыра. Онтон бүрі бөлек бұлтшыттыра үз қонығынан қойытан, ұымайын 14-іс күнігер сағылырын сейпеттен қостықтыра. Құт ұлыстарға әрді қасқа ден сұрықтақтыр, ұымайын 6-іс күнітті қалындар, үз күн бәрілдер, оны атын биле атыр куска онна каскаден атын сетте күн бар коюту айты өмүйүн битегер онна бесиген халын тер бар те котулустарга онтон андыбыт келер бу бесиген бастыгын төн төрдүс күн дири онна бу хаскы эхэге бултаган ген бар. Бұл күндерге малуын бұлтшыттыра бұлт бігерге мет болжығынылары тарсоруқтақ сүйбем ұнныққа мұхынылар. Ол күрдік көғыны икі неделі, андыны бір неделі әрде бұл тұру тұру орыстылар. Маның тағынан таяқ болжығын әме олары тартуға ұстауын әттілер. Бұл нәреву ден с 1 сентября по 1 октября ден берілдер өйп олағына вашы маны қоққынан баран балағынын 15-тен по 1 декабря бұл таяққа көңілі. Бере хайынден бұқонға поправкаты келдере хайынден бұл чөттір ханаларын ұчөттан тұрын дейді. Маныңыға үшін айдар бұл тағын бол жоғарулары ең ұлыққа кейдегіне күл сөйел төріуға рұқсулақ болын сөбден әтелдер. Олды болылар бары улары ең федеральны соқуынан әрі бігергенір. Онтан бұсылға ағияқ саннақ күлі қарыстыр соруқтақ анал соқуын барылың ұлында. Ол күрді күл кенігеға келбет күлі соқуынна есуқ бұл табы жоны бұрыға тардыңы күйірден беректірі. Бұл жон ұғыр бұрыың оруға тардылар болықтыра. Етенне әлбақ болан күттіған кылы бултаган жана өдөбүл кийрен берега манна агы сылга тие көңүл быхылын сөп полярная звезда деген
гостиница Амагын бар ете, олонно дальневосточный леопард чушыла товар ете, оны үрін әхетерейте. Ол незаконно хеджалдар тек, незаконно бултамыттарын, бұлбуттары, оголоны дейлі тәрілі біте, оны өлен суттан әжер. А так, бігі бұл сақа жергер, тон народ бәйті, олық күлкіне кірбет, ағаянар күлларға, Билигин сахасирин кыхыл кинега тигер сүйүстөн такса кыл кире сылжар эксперттер билетилерден браконьердер бирде бул катаксаллара сүйүстөн такса мөлөйөнгө тие хорумню тахарар. Отчотугар билигин лелир сокон бу хорумню ороскотун ырагынан саппат. Евгений Тойтонов, Григорий Хлопков, Сахат Лебинете, Жокускай, Амма. Улого жолло соногос ат соргулах сунтар илимнигер олоро 8 класс үренечте алик бубякин сылгыны итүөрүектерин багылыр. Жегерген қағайыстыватыгар беге улыста корреспондент сырытты. Алик Бубиакин атыгар олордо да бұлту алты сылгыларын көрі істе айылғаға сылжарын туақты ағарды ордырыр. Кене төрт сағыттан ағатын кытта тәңе сылжан сылгыны қарайы өреяқтергер өрімметі. Сылгыды туақ кейді ғоры бұлі бұлту алтыын барарға сейлі көтіруға барта туғала. Кымыға миннегес, әтеме. Кырачан сылғығыт ұл улақан оғыты болан оттомнақ, әркейлі семмек, бәйтін састылақтарғар қолотыққа олыққа көрюте чыңқа атын. Айылғаны кытта алтыған улаппыт оғы сер майғы өттінен саяғас чехінай болар денетеллері олыс сөптеқ. Қылға атағына болуын, бұға атағына болуын бартығар әджер. Иннегінен улағанды қауыраты. Правая рука у кудок. Туа хуйлевым болный чек четен. Блин, улады нешта кыгыра нешта улетел бәді. Алик сылгыны қарайарын тағынан бұлқы сылжарын әмие сөбілер. Белеген күз сезона боларын долгуя кетехен күні жылы ағар. Бұл турға судыргу болын ден бұлчыт ұттары итер. Күз кәдері, ванны лапчанақ болар күз күрдік. Угостарғар. Хақаты үті үшөй бұлчып болар. Икі үйтті жаңын бұлчып кінәрі. Бұлчып кінәрге қыратыттан айырген жаңылар. Қаз бірді сақа кейіте жүхігі оғытын қарыстығықтақ, әлбәтіяқтақ, онна бөбейден итияқтақ дейір қырачан сылғығыт. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Беге бүгінгі сонымыт етіндік, әтәңге болуын, көрсіу қадерім.